Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienv. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu njiec daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic diuc mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Yesu njiec daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic diuc mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienv. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Ziouv nyei hnyouv za'gengh jangx haic, Ziouv korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu gorngv ninh dongh mingh zaangc Diex, mbuo diuc zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maiv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Yesu gorngv ninh dongh mingh zaangc Diex, mbuo diuc zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maiv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienv. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Ziouv, meih nyei en gengh hlo haic. Ziouv nyei hnamv biux mengh yiem Yesu, dongh yie corc yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Yesu zungv zuqc daic weic njoux yie. Zien kuv fienx hnangv naaiv. Ziouv Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh nangh daaih. Ziouv, meih nyei en gengh hlo haic. Ziouv hnyouv ndaauv bun taux lungh ndiev mienh, baamh mienh zuqc zuiz nyei limc ndoqv jiex. Mv baac Ziouv Yesu daaih bungx nqoi. Zien kuv fienx hnangv naaiv. Ziouv Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh nangh daaih. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, ninh cingx bun ninh nyei ndoqc dauh Dorn, haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc haih duqv siang ziangh maengc. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu nyei ziangh, maaih maaih haaix nyungc haih jouh duqv yie? Yie ziouc maiv kaux maiv bangc haaix nyungc, kungx kaux Yesu liouh cuotv nyei ziangh. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly trust in Jesus' name. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Mangc maaih buonv ninh maiv zuqc gamh nziex, gunv bungx hnyouv Ziouv maaih yienc nyei eix. Maiv gunv duqv longx fai buangh kouv naanc, yie kungx kaux wuonx Yesu Giduc. Kungx Yesu kaux duqv wuonx, mauv nyei mienh kaux Ziouv duqv hec. Yiem maanc sic ninh zoux Ziouv, hungh nyei Hungh. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Through the storm, He is Lord, Lord of all. O yie mbuo lungh jiex Ziouv Tin-Hungh, Njoux Ziouv Yesu, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en tengx jienv yie mbuo jiex norm leiz-baaix gu'nyuoz taux ih hnoi. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi se dongh Ziouv dingc ziangx bun yie mbuo lungh ndiev maanc mienh, dongh Ziouv ginv daaih nyei mienh yiem ziex norm dorngx fu-sux Ziouv, ceng Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo yiem naaiv deix yie mbuo yaac juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo hnoi jiez gorn tov Singx Lingh zoux tengx yie mbuo zoux nyei yietc zungv, bun yie mbuo zoux nyei yietc zungv bun Ziouv mbuox duqv njang-laangc. Yaac tov Ziouv tengx jienv bun yie mbuo dangh, bun yie mbuo maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv muangx mbuo Ziouv nyei waac. Laengz zingh oc Ziouv, yie mbuo hnoi dorh zieqc koi ziangh hoc dengv Ziouv Yesu mbuox. Ziouv Yesu zoux yie torngv-baaix, Ziouv yaac zoux yie nyei domh qaqv. Yie maiv kuonx hnyouv naanc zingh nzauh kouv, Ziouv yaac tengx yie benx sux. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, ninh yaac zoux orn hnyouv nyei Ziouv. Yie yiem seix zaangc maaih Ziouv tengx yie, Ziouv yaac yietc liuz hnamv yie. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu goux yie yietc liuz, ninh yienx yie yangh horpc nyei jauv. Yie hiuv Ziouv gengh zoux longx bun yie, yie ziouc maiv caax haaix nyungc. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu zoux yie nyei Ziouv, nyungc-nyungc fuqv seix Ziouv ceix bun. Yie tov fongc horc ziangh maengc zingh ginx, zingh nyeic ziangh hoc zingh zorngc. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Matv^tai Sou 18 zaang 21 yiemc mingh taux 35 yiemc. Mienh naaic Yesu benx da'nyeic ginc oc, ih hnoi mbuo hoqc taux nyei. Liuz ih hnoi naaic nyei waac gorngv oc, se gorngv mienh dorngc yie, mienh dorngc yie nor, oix zuqc guangc mbu'ziex nzunc. Mienh naaic Yesu naaic hnangv nor naaic oc. Liuz nor mbuo mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, hnangv nor njaaux taux oc. Liuz mbuo mangc muonc deix, mienh dorngc mbuo oc nor, mbuo zuqc guangc mbu'ziex nzunc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Matv^tai Sou 18 zaang 21 yiemc mingh taux 35 yiemc, mbuo mangc jienv yie doqc oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, 21 yiemc ninh oc, ninh gorngv, Bide aengx daaih naaic gaax Yesu, Ziouv aac, se gorngv yie nyei gorx-youz zanc-zanc dorngc yie, yie oix zuqc guangc mbu'ziex nzunc bun ninh? Taux siec nzunc aqv fai? Yesu dau oc, maiv zeiz gorngv guangc siec nzunc hnangv, oix zuqc guangc 70 nyei siec nzunc. Weic zuqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv naaiv. Maaih dauh hungh diex oix caux ninh nyei bou funx zaeqv. Funx jienv zaeqv wuov zanc, mienh dorh dauh bou bieqc daaih. Wuov dauh bou qiemx hungh diex ziex baeqv waanc norm zinh, yaac maiv maaih nyaanh jauv. Hungh diex ziouc heuc mienh dorh wuov dauh bou mingh naaic, mingh maaic bun mienh zoux nouh, liemh ninh nyei auv-jueiv caux maaih nyei yietc zungv ga'naaiv dorh mingh maaic nzengc daaih jauv sung zaeqv. Wuov dauh bou ziouc gueic njiec qaqv tov Ziouv, ninh gorngv, Tov Ziouv sie yie, zuov yie lorz duqv daaih, yie aengx oix jauv taux sung nzengc. Wuov dauh bou nyei ziouv korv-lienh haic ninh, ziouc guangc ninh nyei zaeqv, bungx ninh nzuonx mi'aqv. Naaic dauh bou cuotv mingh yaac buangh zuqc dauh zoux bou doic. Naaiv dauh bou doic qiemx i ziex norm zinh hnangv, mv baac ninh liemh zeih goh jienv naaiv dauh nyei jaang yaac gorngv, Gaanv jauv meih qiemx yie nyei zaeqv maah! Wuov dauh bou doic ziouc gueic njiec qaqv tov ninh, Tov meih sie yie, yie gengh jauv nyei lorqc. M'daaih hnangv ninh tov Ziouv nor. Mv baac ninh maiv kangv, yaac dorh wuov dauh bou mingh wuonx jienv loh zuov ninh jauv sung zaeqv. Aengx maaih deix lomh nzoih zoux bou doic buatc naaiv deix sic cuotv, haiz hnyouv maiv longx yietc deix, ziouc mingh mbuox ninh mbuo nyei ziouv. Wuov dauh bou nyei ziouv ziouc heuc ninh daaih yaac gorngv, Meih naaic dauh waaic haic nyei nouh gauv aah! Meih qaqv tov yie, yie ziouc guangc nzengc meih qiemx zuqc yie nyei zaeqv. Meih horpc zuqc korv-lienh meih nyei zoux bou doic hnangv yie korv-lienh meih nor saa? Ninh nyei ziouv qiex jiez haic, ziouc heuc gunv loh jien dorh naaiv dauh bou mingh zeix taux ninh jauv sung zaeqv. Yesu gorngv setv mueiz waac, Se gorngv meih mbuo mouz laanh mienh maiv longc hnyouv guangc gorx-youz zoux dorngc meih mbuo nyei sic, yie nyei tin-dorngh Diex yaac fih hnangv nyei maiv guangc bun meih mbuo. Mienh naaic taux oc, mienh zoux dorngc yie oix zuqc guangc mbu'ziex nzunc. Liuz mbuo mangc gaax Yesu hnangv nor dau oc, mbuo juangc jienv daux gaux tov Singx Lingh njaaux mbuo. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Zaangc Diex, yie zieqv duqv gorngv Ziouv nduqc dauh hnangv zoux zien leiz zien jauv, cuotv liuz sienx kaux Ziouv maiv maaih ganh diuh jauv. Yaac zieqv duqv gorngv cuotv liuz Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux. Zaangc Diex, meih nyei nduqc nyungc hnangv gunv gorngv yie mbuo hnyouv ndongc haaix ngaengc, meih nyei waac nduqc nyungc hnangv haih bun yie mbuo hnyouv mauv daaih. Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv gorngv jiu-baang mienh nyei hnyouv se hnangv nor, ninh mbuo hnangv nor mbenc daaih zipv Ziouv nyei waac. Mv baac yie nyei mauv se oix bun ninh mbuo benx nduov ndau longx nyei hnyouv, bun ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac hnangv nyim nor njiec daaih zuangx jienv ninh mbuo nyei hnyouv, bun naaic nyim haih hlo daaih yiem ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac, ninh mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih ziangh, dorh Ziouv nyei waac daaih ei jienv zoux yiem ninh mbuo nyei maengc, weic ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc doix-diuc Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex nyungc yie mbuo oix naaic taux meih, mv baac yie mbuo mv maaih qangx. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv zinh ndaangc maaih ziex dauh meih nyei gong-zoh, meih nyei sai-gorx, dongh buangh meih nyei mienh, ninh mbuo naaic liuz aqv. Ih zanc yie mbuo nzuonx mingh hoqc, Zaangc Diex, tov meih njaaux yie mbuo, weic zuqc meih njaaux ninh mbuo nyei, meih yaac njaaux yie mbuo fih hnangv nyei. Ninh mbuo naaic nyei, yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo oix naaic fih hnangv nyei. Weic naaiv tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv yie gorngv nor, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux mienh naaic nyei waac. Mienh naaic Yesu nyei waac ih hnoi benx da'nyeic ginc orqc. Ih hnoi mbuo hoqc taux Bide naaic nyei waac se gorngv orqc, yie nyei gorx-youz dorngc yie orqc, mv zeiz gorngv dorngc yie hnangv, zanc-zanc dorngc yie. Yie oix zuqc guangc mbu'ziex nzunc bun ninh? Siec nzunc fai orqc? Guangc taux siec nzunc fai? Jiex daaih orqc, mbuo hoqc taux da'yietv wuov joux waac naaic orqc. Da'yietv joux wuov joux waac naaic, mv dauh mienh orqc, mienh lunx mienh, butv-zoih mienh, ninh naaic gaax, yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux duqv yietc liuz nyei maengc? Dau nyei waac orqc, oix zuqc hnangv haaix nor zoux duqv yietc liuz nyei maengc? Oix zuqc sienx Yesu Giduc orqc. Oix zuqc sienx Yesu cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor meih sienx liuz Yesu orqc, mbuo duqv Tin-Hungh guangc liuz mbuo nyei zuiz orqc. Sienx liuz Yesu duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Sienx liuz Yesu orqc, mbuo duqv siang-ziangh maengc orqc, duqv yietc liuz nyei maengc orqc. Mv baac yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo maaih ziangh hoc mbuo mv zoux dorngc mienh fai? Maaih ziangh hoc naaic mienh mv zoux dorngc mbuo fai orqc? Mv maaih orqc. Weic zuqc mv gunv gorngv mbuo sienx liuz Yesu, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Mv baac yiem naaiv baamh gen orqc, mbuo maaih qangx maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo yaac maaih ziangh hoc zoux dorngc mienh. Mienh yaac maaih ziangh hoc zoux dorngc mbuo. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, mbuo zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor jiu tong orqc. Se gorngv mienh zoux zuiz dorngc mbuo, mbuo oix zuqc guangc mbu'ziex nzunc bun? Se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz orqc, se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo duqv Tin-Hungh mv funx mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh mv saauv dongh mbuo zoux dorngc ninh nyei haaix zanc mbuo tov orqc. Hnangv nor mbuo ziouc hiuv funx, mbuo ziouc hiuv saauv orqc. Zorqv mbuo duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh, fungc haih horpc zuqc saauv, horpc zuqc funx gorngv mienh zoux haaix nyungc orqc. Weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor guangc mbuo zuiz orqc. Yiem Singx Nzung Sou 132 gorngv, dong bung orqc, leih fai bung ndongc haaix go, ninh zorqv mbuo zoux dorngc nyei guangc ndongc wuov go. Maaih leiz gorngv mbuo zoux nyei zuiz naaic, Tin-Hungh mv longc mbuo nyei zuiz, ninh mv funx mbuo zoux dorngc nyei zuiz, weic zuqc Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz liuz, mbuo nyei zuiz orqc, mbuo nyei zuiz-zaeqv naaic yietc liuz jauv mv sung daaih hnangv Yesu gorngv nyei waac-beiv nor. Mbuo hnangv qiemx zaeqv mienh yietc liuz jauv mv sung, mv baac weic mbuo sienx kaux Yesu, ninh baeqc baeqc guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv nor nor, mbuo cuotv mingh buatc mbuo nyei doic, mbuo nyei haih nziaauc doic, sienx Tin-Hungh doic, dongh ninh mbuo zoux mv dien, ninh mbuo qiemx mv dien zaeqv, ninh mbuo dorngc mv dien mbuo nyei orqc. Wuov nyungc naaic, mv gunv mienh zoux haaix nyungc dorngc mbuo fai orqc, mbu'ziex nzunc fai orqc, sienx Yesu mienh aah, mbuo mv horpc zuqc saauv. Mv maaih haaix nyungc mienh zoux naaic, mbuo mv haih guangc. Naaiv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Mbuo zuiz-mienh orqc, mbuo nyei fiem-fingx naaic hnangv nor. Zuiz-mienh nyei fiem-fingx naaic, mbuo mv kangv guangc mienh zoux dorngc nyei jauv. Mv kangv guangc mienh zoux zuiz, mv daan gorngv jiu-baang mienh, hmuangv doic mienh, i hmuangv mienh orqc. Zuiz nyei fiem-fingx naaic hnangv nor, mbuo mv kangv guangc mienh. Daaux nzuonx orqc, mbuo nzorng, camv mienh zoux dorngc mbuo nor, mbuo nzorng mienh, mbuo youx mienh, mbuo qiex jiez mienh orqc. Liuz wuov zuqc hnoi nor, mbuo mv daan gorngv qiex jiez hnangv, maaih deix qiex jiez gorngv caux oix jaauv win dongh mienh zoux dorngc jiex mbuo nyei. Maaih mienh orqc, ninh mbuo mv goiv guangc dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei sic. Zeiz lorqc, se gorngv mbuo dorngc liuz mienh orqc, mbuo hiuv duqv mbuo dorngc nyei, mbuo nyiemc liuz orqc, mbuo yaac mv duqv zoux jienv mingh, weic zuqc sienx Tin-Hungh mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh orqc hnangv nor. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux baengh fim nyei. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mv gunv mienh zoux haaix nyungc mbuo guangc nyei orqc, mbuo zuqc guangc mienh nyei zuiz nyei, weic zuqc Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Hnangv nor nor mbuo duqv daamv duqv laangc gorngv mbuo baamz jienv zuiz mingh orqc. Zien sienx Tin-Hungh mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang ninh gorngv jienv cing gorngv mengh gorngv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor orqc. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh naaic, se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh orqc, ninh daic weic mbuo nyei zuiz orqc, liuz se gorngv mbuo gengh guangc mbuo nyei zuiz, zorqv mbuo zoux dorngc mienh nyei mienh naaic, mbuo mv zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh. M'daaih hnangv nor nyei, mbuo caaiv zuqc kuotv ndorpc orqc. Maaih dauh mienh ninh mbuo mv hiuv duqv caaiv zuqc kuotv ndorpc zaux nauv mingh daaih dongh diuh jauv orqc, taux m'norm dorngx, taux m'norm jauv, taux m'norm kuotv naaic, ninh aengx mv caaiv zuqc orqc. Da'dengh nongx mingh ninh mv aengx caaiv zuqc norm kuotv aengx zaux nauv nzunc. Ninh hiuv duqv gorngv zuqc simv jienv norm kuotv nyei. Mbuo pou-tong mienh mbuo hiuv duqv hnangv nor oc. Weic naaiv jienv nyei mbuo mangc taux, se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh caux mienh guangc mbuo nyei zuiz nor, mbuo zoux dorngc mienh, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nor, mbuo dorngc mienh nor, daaih dorngc Tin-Hungh oc. Liuz nor mbuo nyiemc liuz nor, mbuo yaac mv duqv baamz jienv mingh, mv duqv zoux jienv mingh, weic zuqc ninh mbuo en ndaauv jienv mingh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yiem Lomaa Saengv maaih deix mienh hnangv nor, ninh gorngv, Hov, se gorngv Tin-Hungh naaic ninh haaix zanc guangc mbuo nyei zuiz, ninh en longx haic, mbuo baaux nzung oc, Ziouv nyei en gengh hlo haic, Ziouv nyei en gengh jangv haic, Ziouv nyei en gengh ndaauv haic. Hnangv nor mbuo baamz jienv zuiz mingh nor, daaih bun Tin-Hungh en gauh hlo deix. Ging-Sou gorngv zeiz hnangv nor, ninh gorngv mbuo corc oix zuqc baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh cingx daaih haih ceix en camv-camv faaux fai? Baulo hnangv nor naaic taux ninh mbuo oc. O, zungv zeiz, ei zoux zuiz nyei jauv mbuo zungv daic mi'aqv. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih zoux jienv zuiz mingh? Baulo naaic taux norm jiu-baang mienh oc, ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh naaic en ndongc naaiv nongx, ndongc naaiv ndaauv naaic nor, daaih yie jaa zoux nor, daaih ninh en jaa ndaauv. Mv zeiz hnangv nor, zungv haih hnamv taux Lomaa Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 2 yiemc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo caux mienh yaac fih hnangv, caux mbuo hmuangv doic yaac fih hnangv nzengc. Se gorngv oc, mbuo zoux dorngc, mbuo zieqv duqv mbuo dorngc, mbuo nyiemc mbuo zoux dorngc, nyiemc bun Tin-Hungh, nyiemc bun mienh liuz oc, nor mbuo hiuv duqv gorngv mienh nyei hnyouv ndaauv guangc bun mbuo nor, mbuo mv duqv dorngc jienv mingh. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, da'yietv nyungc naaic nyei waac, mbuo mangc taux mienh naaic nyei waac. Mbuo hoqc taux naaic, naaic haaix nyungc oc? Bide oc, ninh daaih taux naaic Yesu. Ninh gorngv, Ziouv aah! Se gorngv yie nyei gorx-youz zanc-zanc dorngc yie, mv zeiz dorngc nzunc baac zanc-zanc dorngc yie, yie oix zuqc guangc mbu'ziex nzunc bun ninh? Taux siec nzunc gaux fai oc, fai taux siec nzunc hnangv fai? Naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux ninh hnangv nor naaic nyei. Naaiv Matv^taai Sou 18 zaang 21 yiemc oc. Mbuo zuqc bieqc hnyouv zoux hnyouv ninh naaic. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic njaaux leiz nyei mienh oc, njaaux leiz mienh gorngv, se gorngv dauh mienh dorngc meih oc, dorngc meih nor meih guangc duqv buo nzunc naaiv funx hnyouv ndaauv nyei mienh aqv. Hnangv nor meih guangc buo nzunc duqv aqv. Mv baac Bide gorngv, O, mienh njaaux leiz gorngv guangc buo nzunc nor, yie naaic gaax Ziouv oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Ziouv gorngv taux ninh mbuo heuc zuqc guangc. Hnangv nor yie gorngv siec nzunc maah, yie gorngv gauh camv deix. Bide gorngv siec nzunc naaiv funx hnyouv ndaauv gorngv mv fungc aqv. Maaih haaix dauh dorngc meih siec nzunc? Maaih deix mienh dorngc nzunc meih, meih zungv mv kangv guangc mi'aqv oc. Mbuo buatc nyei oc. Zorqv mbuo mangc taux hnyouv ndaauv, mbuo mangc taux mbuo domh mienh, mbuo maaih domh mienh nyei hiuv duqv oc, mbuo fu'jueiv dorngc bieqc dorngc cuotv oc. Mv baac naaic mbuo ganh nyei fu'jueiv, mbuo nyei nziaamv-fei, mbuo faix mbuo dorh hlo daaih, nda'haaix camv mbuo daaih hnamv ninh mbuo nyei. Nzunc baav ninh mbuo zoux dorngc nyei sic oc, mbuo mv a'hneiv ninh mbuo zoux waaic nyei sic, mv baac mbuo a'hneiv ninh mbuo zoux mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo buatc nyei hnangv. Naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh a'hneiv ninh zeix mbuo daaih baamh mienh oc, mv baac ninh mv a'hneiv dongh mbuo zoux waaic nyei sic doix-dekc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Weic haaix nyungc oc? Bide hnangv nor naaic oc, weic zuqc Yesu njaaux yiem Matv^taai Sou 18 zaang 15 yiemc oc, mingh taux 20 yiemc wuov, Yesu njaaux ninh gorngv, Se gorngv meih nyei gorx-youz dorngc meih, meih ganh oix zuqc mingh lorz ninh. Naaiv doix-dekc gorngv ninh mbuo sienx jauv, mienh dorngc meih corc heuc meih mingh lorz ninh. Yesu hnangv nor njaaux taux ninh mbuo, ninh gorngv heuc meih mingh lorz ninh, bingx jienv mbuox ninh. Mienh dorngc meih naaic mv duqv dorng zuangx oc. Mbuo baamh mienh hnangv nor, mv dauh mienh dorngc mv dien meih, meih mingh mbuox nzengc yietc zungv meih muoz-doic haaix nziaauc doic gorngv, mv dauh mienh zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc. Yesu njaaux taux naaic, se gorngv mienh dorngc meih nor, meih bingx jienv mingh mbuox ninh, meih ganh caux ninh gorngv hnangv. Da'yietv oc, meih ganh caux ninh gorngv liuz, se gorngv mbuo gorngv duqv horpc nor, meih duqv gorx-youz nzuonx daaih. Se gorngv ninh muangx meih nor, muangx meih nyei waac nor, meih ziouc duqv ninh aengx zoux meih gorx-youz. Mv baac se gorngv ninh mv muangx meih nyei waac nor, meih mingh lorz i buo dauh dongh hiuv duqv meih mbuo nyei sic zoux zorng-zengx mingh caux ninh gorngv. Se gorngv ninh corc mv muangx meih waac, zorqv muangx nor duqv gorx-youz nzuonx, mv muangx nor, meih dorh ninh nyei sic daaih, se daaih mbuox jiu-baang mienh gorngv, mv dauh mienh ninh hnangv nor zoux bun yie. Mv baac yie mingh kuinx ninh, ninh mv muangx. Mv baac aengx dorh jienv mv deix zorng-zengx mingh kuinx ninh, ninh mv muangx. Mbuo buatc mv deix buo kangv liuz aqv oc, bun cing gorngv ninh mv kangv goiv yienc nyei mienh. Hnyouv ndongc naaiv ndaauv bun ninh mbuo mangc taux oc. Ninh mv muangx nor, wuov zuqc hnangv nor mbuo hnangv zoux oc. Wuov zuqc hnangv nor mbuo zorqv cuotv jiu-baang mi'aqv oc. Naaic hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnangv nor Yesu ninh hnangv nor njaaux taux ninh mbuo oc, mienh maaih sic jauv naaic mbuo hnangv nor zoux. Liuz wuov zuqc hnangv ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv guangc mienh zoux dorngc naaic mv zeiz hungh hec deix oc. Ninh mbuo hiuv duqv nyei. Zuiz nyei juoqc setv zuiz fiem-fingx naaic, guangc mienh zoux zuiz naaic za'gengh mv zeiz hungh hec, za'gengh aqc duqv la'kuqv mienh zoux dorngc nyei jauv. Mbuo buatc mv zeiz gorngv mienh go loh yiem jiu-baang haic zeiz oc, mv zeiz gorngv yiem jiu-baang mienh hnangv, gorngv i hmuangv zeiz oc. Mbuo jangx duqv mbuo auv mbuo nqox zoux daaih dorngc 10 hnyangx mbuo corc jangx duqv nyei fai oc? Maaih deix naaic mv daaih 10 hnyangx, faah 40 hnyangx oc, zungv yiem buo norm deic-bung mi'aqv, mbuo corc jangx duqv ninh mbuo zoux dorngc nyei, mbuo mv kangv guangc. Weic zuqc mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zeiz haaix maaih deix gorngv yiem Janx-Laauv deic-bung mbuo maaih haaix nor zoux, yiem Janx-Taiv deic-bung maaih haaix nor zoux, yiem naaiv Meiv-Guoqv deic-bung maaih haaix nor zoux. Yie gorngv mbuo, Tin-Hungh gorngv heuc guangc naaic, guangc naaic maaih leiz gorngv mv duqv daaih nzamc aqv, mv duqv daaih jangx taux aqv, mv duqv daaih longc daaih gorngv hnangv nor nyei. Se gorngv mv nzunc maaih sic, maaih gorngv taux mv nzunc nyei sic, mv duqv nzaaux taux ziex ziepc hnyangx sic daaih gorngv taux. Naaiv guangc naaic hnangv nor nyei. Guangc naaic yie mv longc, yie mv funx taux oc. Naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Hnangv haaix nor haih la'kuqv oc? Maaih deix mienh gorngv, O, meih mv hiuv duqv lorqc. Meih mv zeiz gorngv caux yie yiem, meih mv daaih nyei heh, meih fu haih hiuv duqv. Yie auv nyei nqox zoux daaih naaic gengh bun yie naaic, mv deix mienh zoux daaih bun yie naaic, yie fu haih la'kuqv, fu haih guangc. Ging-Sou mv gorngv taux gorngv mienh zoux haaix nyungc bun meih. Ging-Sou gorngv mbuox meih gorngv heuc meih sienx ninh nyei mienh, meih hnangv nor zoux. Weic zuqc meih zoux haaix nyungc zuqc hnangv nor zoux oc. Mv zeiz gorngv, naaiv mv zeiz yie mbuox meih aac. Mv zeiz gorngv Baulo mbuox, naaiv Tin-Hungh nyei waac mbuox meih oc. Meih sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih oix zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux. Hnangv nor nyei, Tin-Hungh naaic ninh guangc mbuo nyei zuiz. Mv maaih haaix nyungc beiv duqv. Naaiv jaax ninh gorngv waac-beiv wuov, mbuo doqc taux naaic, mbuo hiuv dauh hiuv duqv nzengc, hungh hec gorngv zungv zuqc porv mengh oc. Waac-beiv ndongc naaic yiem Matv^taai Sou 18 zaang 21 mingh taux 35 naaic, guangc zuiz nyei eix leiz naaic, guangc mienh zoux dorngc nyei zuiz se mbuo dingh aqv, dingh mv nzorng oc. Naaiv naaic Janx nyei eix leiz hnangv nor. Sorng mbuo guangc mienh nyei zuiz nor, mbuo dingh mv nzorng wuov dauh mienh. Mv gunv ninh zoux haaix nyungc baac yie guangc meih zuiz mi'aqv. Ninh daaih tov liuz oc, meih guangc meih nor, meih mv nzorng ninh mi'aqv. Meih mv jangx taux ninh zoux, meih dingh mv nzorng ninh. Meih dingh mv qiex jiez dongh ninh zoux dorngc meih nyei sic. Meih mv funx ninh zoux dorngc nyei jauv bun taux meih oc. Liuz mv longc oc, fai meih mv jangx taux ninh mbuo zoux dorngc nyei zaeqv. Meih hiuv duqv yaac meih nzorng mienh, meih qiex jiez mienh zoux dorngc nyei sic naaic, meih corc funx jienv ninh mbuo zaeqv oc. Mv dauh mienh ninh zoux dorngc yie nyei zaeqv oc, yie ndongc mv haih la'kuqv, mv haih guangc bun ninh. Naaic zien eix leiz naaic hnangv nor, naaiv Ging-Sou naaic hnangv nor nyei, benx zaeqv nyei jauv oc. Liuz Tin-Hungh naaic, weic zuqc mv dauh mienh naaiv ninh mbuo aqc duqv zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh mbuo mv haih guangc oc, weic zuqc ninh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh. Hnangv jangx mbuo hoqc taux wuov waac-beiv oc, ninh mv zieqv duqv ninh Ziouv se dongh haaix dauh. Guangc nyungc-nyungc zaeqv oc, yietc ziex baeqv doic mienh zungv haih jauv mv sung nyei, mv baac Ziouv guangc liuz ninh. Ninh nyei doic qiemx dongh 100 hnoi nyei gong-zinh hnangv, ninh nanv jienv wuov dauh jaang hnangv nor. Maaih camv gorngv Tin-Hungh guangc ziex nyungc zuiz. Mbuo tov Tin-Hungh nor, mbuo oix Tin-Hungh guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Mv baac mienh zoux dorngc mv dien mbuo nor, fai fiuv sic, mv baac mbuo mv haih guangc oc. Zeiz hnangv. Mienh zoux mv dien dorngc nor, yie mv haih la'kuqv ninh zoux leiz naaic oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh gorngv taux mbuo, mbuo hoqc taux guangc zuiz nyei jauv naaic, oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc oc. Zuotc Yesu nyungc, mv baac yie bun mbuo mangc taux Yesu ninh zuqc mienh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax, zeix nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv. Zeix nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv oc, daaih njoux zuiz-mienh. Mv baac ninh dongh ninh daaih njoux mienh mv zipv ninh oc. Mv daan gorngv zorqv daaih hoic ninh, zeix ninh, mborqv ninh oc, ding ninh nyei nzaangc jaax. Ninh daic oc, ninh hnangv naaiv gorngv. Ninh gorngv mbuox Zaangc Diex yiem Lugaa Sou 23 zaang 34 yiemc ninh gorngv, Yesu gorngv, Aa Die aah! Ninh lamh daic ninh gorngv, Aa Die aah! Ninh tov Die guangc nqoi yie nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo maiv hiuv. Ninh mbuo yaac, ninh mbuo zorqv Yesu oc, daaih hnangv nor zorqv jienv ninh lui, zorqv jienv ziex ziex nyungc zoux, zeix ninh nor mbuo buatc taux, mbuo mangc ninh mbuo zoux fangx-nangh mbuo zungv diev duqv haiz hnyouv mun oc. Mv baac Yesu yiem ziepc nzaangc jaax ninh gorngv, mv deix mienh naaiv ninh mbuo hnangv nor zoux naaiv ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Ninh daaih njoux wuov deix tov Zaangc Diex guangc ninh mbuo zuiz. Mbuo buatc mv daan hnangv Yesu sai-gorx da'yietv guanh mienh oc, mbuo buatc mienh zong daic ninh mbuo, ninh mbuo tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, naaiv naaic benx mbiuv sienx Tin-Hungh mienh oc. Yesu hnangv haaix nor, mbuo yaac zuqc hnangv wuov nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, maaih deix mienh ninh gorngv mienh zoux haaix nyungc dorngc mbuo, mbuo yaac zuqc guangc mienh zuiz, zeiz nyei oc. Ging-Sou gorngv, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih deix ninh mbuo gorngv hnangv nor yie dorh daamv dauh hnangv nor yie jaa zoux jienv mingh, mv zeiz oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Sorng mbuo zoux dorngc, mbuo tov liuz mienh guangc liuz mbuo, mbuo guangc dongh mbuo zoux dorngc nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mengh gorngv Ging-Sou njaaux taux naaic hnangv nor. Ninh mbuo naaic taux zuqc guangc mbu'ziex nzunc. Yesu dau oc, dau nyei waac. Yesu dau, Yie maiv zeiz gorngv guangc siec nzunc hnangv, oix zuqc guangc 70 nyei siec nzunc. Matv^taai Sou 18 zaang oc, mbuo buatc 21 yiemc mingh taux 22 yiemc nor, Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, mv dungx saauv mv dungx funx oc. Mv dauh mienh dorngc yie, zanc-zanc dorngc yie, yie guangc mienh njaaux leiz gorngv buo nzunc. Mv baac yie gorngv siec nzunc gaux hnangv, siec nzunc naaiv camv gorqv oc. Mv baac Yesu gorngv guangc mienh nyei zuiz naaic mv dungx funx, mv dungx saauv. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo haih guangc mienh nyei zuiz naaic hnangv nor oc. Zoux haaix nyungc mbuo haih guangc mienh nyei zuiz dongh mv funx mv saauv nyei mienh oc? Weic zuqc mbuo mv funx mv saauv nyei mienh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh mv funx mv saauv mbuo nyei zuiz. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou naaic maaih ziex yiemc yie doqc bun mbuo muangx, mbuo koi hingh, mv baac mbuo muangx jienv Ging-Sou waac duqv mi'aqv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Da'yietv Yo^han Sou oc, da'yietv zaang da'juov yiemc. Mbuo zoux nyei zuiz mv gunv haaix nyungc baac, zorqv mbuo gengh goiv hnyouv guangc zuiz oc, mbuo mingh jienv mv bung jauv, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux dorngc mi'aqv, mbuo daaux nqaang nzuonx mv bung jauv, mbuo mv baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Tin-Hungh mv zeiz gorngv bun yietc nzunc qangx, bun i nzunc qangx, bun buo nzunc qangx, bun ziex nzunc qangx mbuo, bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Se gorngv meih maaih qiex ziangh hoc meih maaih qangx, mv baac qiex dangx oc, zaih bun meih mi'aqv. Naaiv mv daan yiemc Ging-Sou hnangv, yiem diuh yiemc Ging-Sou gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz, laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Yo^han Sou da'faam zaang 18 yiemc. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, mv baac mbuo zuqc dingc zuiz oc, weic mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv naaic ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Mv daan hnangv, diuh yiemc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh longc Giduc guangc mbuo nyei zuiz, E^fe^so Sou da'feix zaang 32 yiemc. Yiem diuh yiemc Ging-Sou, yiem da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 12 yiemc gorngv Tin-Hungh longc Giduc oc, mv daan gorngv Tin-Hungh longc Giduc guangc mbuo nyei zuiz oc, guangc liuz mbuo nyei zuiz. Weic Yesu nyei, Yesu ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Yesu oc, duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Da'yietv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Giduc zuoqc mienh nzuonx, ziouc bun meih mbuo caux ninh horpc hnyouv daaih. Tin-Hungh jiu bun Yesu oc, benx ziec nyei ga'naaiv bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Lomaa Sou da'3 zaang 24 taux 26. Giduc oc, maiv maaih zuiz, mv baac weic mbuo Tin-Hungh zoux bun ninh hnangv ninh benx zuiz mienh, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 21 yiemc, ziex yiemc, ziex yiemc Ging-Sou gorngv taux gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Hnangv nor nor, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mv funx dongh mbuo zoux dorngc nyei. Baulo yiem E^fe^so Sou da'1 zaang da'7 yiemc gorngv, mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en. Naaiv bun mbuo, Yesu longc ninh ganh nziaamv maaiz mbuo, zuoqc mbuo nyei. Naaiv naaic fangx naaic gengh benx hlo nyei fangx oc. Mbuo naaic horpc zuqc mingh ndortv deic nyuoqc aqv. Mv baac Yesu daaih njoux mbuo. Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo. Mbuo zuiz-mienh cing-nzengc Tin-Hungh naaic mv haih mangc mbuo. Mv baac weic zuqc Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo, cing-nzengc Tin-Hungh mangc buatc mbuo naaic, buatc ninh Dorn nyei cing-nzengc nyei nziaamv nzaaux mbuo. Naaic Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei maengc bun taux mbuo naaic hnangv nor. Ging-Sou naaic yiem loz-ngaengc waac, yiem siang-ngaengc waac gorngv jienv mengh gorngv hnangv Hipv^lu Sou da'9 zaang 22 nor gorngv, cuotv liuz Yesu nyei nziaamv oc, mienh mv haih duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Mbuo duqv Tin-Hungh guangc zuiz weic Yesu zoux nyei gong. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic nyei. Zorqv mbuo zieqv mv duqv naaiv nor, mbuo mv haih guangc dongh mienh zoux dorngc mbuo nyei. Weic naaiv mbuo buatc oc, zorqv mbuo corc maaih qiex jiez, maaih nouz, maaih oix jauv win nyei jauv, maaih nipc win nyei jauv, ndekc jauv jauv, weic zuqc mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc mbuo nyei zuiz, weic zuqc mbuo mv zieqv duqv gorngv mbuo benx zuiz-mienh. Mv dauh Njoux Ziouv hnangv nor zoux weic mbuo nyei maengc. Tin-Hungh njoux mbuo cuotv zuiz daaih yaac guangc mbuo nyei zuiz. Baulo ninh gorngv, wuov nzunc hnoi Tin-Hungh hnangv nor njoux mbuo leih ndutv zuiz oc. Mbuo buatc taux yiem hmuangx nyei oc, mbuo maaih deix mbuo yiem hmuangx nyei cuotv daaih yiem njang, yiem mienv nyei oc, bieqc daaih yiem Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei guoqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv mbuo sienx weic mbuo sienx kaux Yesu oc. Naaiv jienv gorngv hnangv nor nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo haih zieqv duqv naaiv nor, hungh hec nyei bun mbuo guangc. Hungh hec nyei bun mbuo mv funx oc. Naaiv jienv nyei mbuo muangx guangc tengx, guangc naaiv maaih deix mienh gorngv guangc zuiz hnangv, guangc mienh zoux dorngc nyei, dongh mienh yiemc naaic tengx duqv ziex nyungc. Maaih deix mienh oc, weic zuqc mienh zoux dorngc ninh mbuo, ninh mbuo mv guangc oc, ninh mbuo qiex jiez, ninh mbuo hnyouv im, laaix maaih im nyei nzungh cuotv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo guangc mienh zoux dorngc nyei jauv naaic, mv daan gorngv tengx duqv mbuo nyei sin, tengx duqv mbuo nyei hnyouv, tengx duqv mbuo lingh wuonh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo hnangv nor guangc naaic, mbuo liouc Tin-Hungh nyei en-zingh. Naaiv bun mbuo naaic, mv zeiz gorngv mienh zieqv duqv hnangv, mv zeiz gorngv mienh zic duqv oc, hnangv mbuo mv zic duqv Tin-Hungh guangc. Naaiv jienv nyei hnangv nor nyei. Weic naaiv mv gunv mienh zoux haaix nyungc baac, hnangv yie gorngv lorqc, yie hnamv zaaic oc, fu'jueiv caux domh mienh haih maaih gorngv mbuo mv horpc, daaih gorngv, you know, maaih domh sic daaih mv horpc nyei jauv, yie hnamv zaaic oc, lengc jeiv sienx Tin-Hungh mienh. Gorngv mv gorngv waac fai gorngv mv buatc doic fai gorngv mv a'hneiv fai, zeiz lorqc mbuo, you know, hnangv yie gorngv lorqc, zoux fu'jueiv mienh mv dunh yunh, domh mienh mv dunh yunh oc, maaih sic maaih jauv nyei. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih haaix nyungc oc, Tin-Hungh guangc duqv die maa fu'jueiv nyei zuiz, maaih haaix nyungc yiem hmuangv doic fai yiem jiu-baang doic maaih sic naaic mv haih guangc, yie gengh hnamv maiv zaaic oc. Sortv ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, hnamv zaaic nyei. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Wuov nzunc hnoi mbuo buatc taux yie gorngv mbuox mbuo jangx duqv hnangv, hmuangv doic aqv, laaix yietc sung nyaanh zouc hnangv oc. Mv horpc doic mi'aqv. Mbuo jangx duqv aqv. Zinh ndaangc maaih dauh, maaih buonc mienh nor, ninh mbuo maaih nduqc sung nyaanh zouc hnangv, jiemc nyei. Mv baac maaih i dauh fu'jueiv, maaih dauh dorn, maaih dauh sieqv oc. Daic ninh gorngv laengz jienv bun ninh sieqv hlo. Mv baac liuz daic oc, zungh nyaanh zouc mv maaih haaix nyungc liuz za'gengh bun ninh nyei nauz, bun dorn mi'aqv, mv bun sieqv. Laengz zinh ndaangc hnangv nor laengz, mv baac ih zanc hnangv nor zoux. Ninh daic liuz oc, m'deix i muoz za'naaic weic ninh maa daic hnangv zanc mv horpc doic mi'aqv, nzaeng sung nyaanh zouc. Liuz wuov nzunc hnoi dorc daic aqv, bueix jienv zoux daic aqv. Mienh naaic gaax ninh, meih maaih muoz-doic maaih cien-ceqv nyei fai, daaih mangc meih nyei fai? Ninh gorngv, mv maaih. Yietc dauh mv maaih. Maaih dauh nor lorqc, maaih dauh zien nziaamv-fei nauz, mv baac yiem nyei maa daic liuz, daaih mv caux ninh gorngv waac mi'aqv. Mienh naaic gaax ninh weic haaix nyungc? Weic zuqc nyaanh, yietc sung nyaanh zouc. Mv zungh zouc zoux haaix nyungc oc? Zinh ndaangc nyei maa mbuo laengz jienv bun yie, mv baac bun nyei nauz liuz, yiem naaic daaih, yie mv haih guangc ninh zoux nyei zuiz. Nouz jienv taux ih zanc daic baac mv heuc ninh daaih mangc. Maaih deix oc, mv zeiz nyaanh zouc lorqc, mv baac weic ziex nyungc nyei. Mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc weic zuqc oc, mbuo ganh hiuv duqv nyei. Yiem naaiv mbuo mangc taux naaiv hnangv nyei, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mangc oc, Ziangh seix mienh hnyouv im, weic Yesu nyaanh zoux zungv mv maaih jaax-zinh, zorqv mv zeiz zien nyaanh oc. Ih zanc mbuo daav daaih naaic mbuo buatc taux mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic Ko^lo^si Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ko^lo^si Sou 3 zaang 13 yiemc gorngv, Oix zuqc zoux hnyouv ndaauv laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor guangc bun laanh. Yie laanh mienh nor, yie gorngv mv gunv yie zoux dorngc mienh fai mienh zoux dorngc yie oc, mv gunv yie hmuangv doic fai, yie naaic yietc hnoi hmuangx naaic yie mv haih diev mv duqv oc. Yie naaic yietc hnoi heuc ziex nzunc nyei maa mbuo. Haaix dauh daaih heuc nyei muoz-doic, haaix dauh heuc nyei. Yie naaic mv hnangv mienh gorngv, O, yie caux wuov dauh mienh mv horpc, simv jienv ziex laaic lauh mv gorngv waac. Yie naaic mv haih oc. Yie gorngv waac camv gorx yie ndau naaic. Yie hnamv zaaic mienh gorngv, Naaic meih nyei muoz-doic weic mv nyungc fai fiuv sic liuz zanc mv gorngv waac ziex laaic lauh mi'aqv. Hnamv zaaic oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc laanh zoux hnyouv ndaauv bun laanh, laanh nyaangc laanh. Se gorngv haaix dauh zoux caux dauh dorngc oc, meih oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv nor guangc bun meih. Yie hiuv duqv gorngv hnoi-hnoi yie nyiemc zuiz. Nzunc baav yie zoux nyei dorngc naaic nzunc baav naaic mv maaih domh sic oc, fai fiuv sic hnangv qiex jiez. Niouv jienv qiex jiez nor jauv janx jiex dien fatv deix haic, jiex jiex mi'aqv. Ziex gorngv daaih, Aav, meih naaic. Hnangv yie gorngv mbuox nyei doic nor, wuov hnoi yie niouv jienv qiex jiez wuov, douh siqv maaih camera wuov oc. Doix jienv taux naaic maaih dauh janx-muoz gux yiem jienv nyei ndaangc, oix tiuv leih mv tiuv, taux jienv dingh donc gorngv yie maaih daaih yie haih jiex douh siqv nor, zuov ciex jiez jiex mi'aqv. Jiex daaih nuqv jienv m'zing mangc jienv ninh zuov haih zong jaax nyei oc. Mv horpc zuqc mv baac hnangv nor. O, Ziouv naaic bun duqv ninh gox daaih. Caux yie gox daaih nor, yie mv baac oix mienh hnangv nor hnyouv ndaauv nyei bun yie. Ziouv, yie zoux dorngc mi'aqv. Gorngv dorngc mi'aqv. Nzunc baav naaic mbuo hnamv oc, mbuo gorngv cuotv mi'aqv nyei aqv. Mv maaih haaix dauh yiem mbuo ganh cie mbuo ganh hnangv, baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Naaiv naaic duqv zipv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh oix zuqc guangc mienh nyei zuiz. Naaiv naaic hungh hec gorngv mbuo hoqc taux naaiv hnangv nor nyei. Duqv zipv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh oix zuqc guangc mienh nyei zuiz. Nyungc zeiv oc, yiem naaiv Ging-Sou da'faam nyungc, nyungc zeiv bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh oc, oix zuqc hnyouv mun taux ninh mbuo zoux nyei zuiz. Naaiv yie njaaux taux zoux dorngc mienh nyei mienh oc. Maaih deix mienh gorngv, O, mbuo zoux dorngc mienh haaix mienh aac, daaih zuqc guangc mbuo nor, mbuo haih zoux jienv mingh mv zeiz oc. Duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nyei mienh oix zuqc hnyouv mun taux mbuo zoux nyei zuiz, oix zuqc zieqv duqv gorngv mbuo zoux nyei zuiz naaic dorngc Tin-Hungh, mbuo nyiemc dorngc Tin-Hungh, liuz guangc nqoi mbuo zoux dorngc nyei bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo zoux dorngc mienh oc, mbuo zuqc nyiemc dongh mbuo zoux dorngc nyei, yaac guangc nqoi mbuo zoux dorngc nyei, mv duqv zoux jienv mingh. Naaiv hnangv nor nyei, bun mbuo mangc taux naaic mv zeiz gorngv mienh hnyouv ndaauv, O, deix mienh naaic sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv, haaix nor oix zuqc guangc mbuo nyei zuiz nor, mbuo baac baac zoux jienv mingh. Naaiv nyei auv naaic ninh nyei nqox naaiv, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, haaix nor oix zuqc guangc naaiv, haaix nor yie baac baac zoux jienv mingh, mv zeiz hnangv nor. Se gorngv mbuo zoux dorngc nzunc mbuo zieqv duqv mbuo zoux dorngc, mbuo tov liuz oc, mbuo mv duqv baamz jienv zuiz mingh. Tin-Hungh guangc zuiz-mienh oc. Liuz mbuo yaac zuqc guangc mienh nyei zuiz nyei. Hnangv da'nyeic Ko^lin^to Sou oc, da'cietv zaang da'ziepc yiemc gorngv, Weic zuqc mienh ei Tin-Hungh nyei eix nzauh, naaiv nyungc nzauh haih bun mienh goiv hnyouv ziouc duqv njoux. Sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zoux dorngc naaic mbuo zuqc hnyouv mun taux mbuo zuiz oc. Mv daan hnangv, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo dorngc Tin-Hungh, dorngc dongh mbuo hnamv jiex nyei mienh. Naaiv hnangv nor nyei, zuiz naaic mbuo dorngc, se gorngv mbuo hnamv nyei mienh oc, mbuo yaac daaih dorngc Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor nyei. Wuov nzunc hnoi nor mbuo zieqv duqv naaic nor, mbuo mv oix zoux jienv mingh bun dongh mbuo hnamv nyei mienh, dongh bun mbuo hnamv wuov dauh Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo oix zuqc guangc mbuo zoux nyei, oix zuqc goiv hnyouv oc. Se gorngv mv goiv hnyouv oc, aengx baamz jienv mingh oc. Bun cing gorngv dauh mienh naaic mv jamv fingx, loz-hnoi mbuo mienh gorngv naaic mv jamv fingx oc. Duqv nzunc naaic mbuo gorngv gaux loh hnangv. Jiex i ziex hnoi oc, zaamv deix mueiz aengx zoux jienv mingh aqv. Mv zeiz naaic, mbuo mv zeiz gorngv taux naaic oc. Naaiv naaic gorngv taux gorngv gengh zien jiex nyei waac, gorngv ziepc zuoqv nyei gengh nyiemc dongh ninh dorngc mi'aqv. Yiem naaic mingh ninh zieqv duqv ninh mv zoux jienv mingh aqv. Naaiv eix leiz naaic fangx naaic dongh nyungc mienh oc. Duqv Tin-Hungh guangc zuiz oc. Duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei sienx Yesu nyei mienh oc, oix zuqc guangc mienh nyei zuiz. Yesu gorngv yiem wuov Maako Sou 11 zaang 25 yiemc gorngv, Meih mbuo souv jienv daux gaux nyei ziangh hoc, se gorngv meih jangx zuqc maaih haaix dauh zoux dorngc meih, oix zuqc guangc bun ninh. Meih nyei tin-dorngh Diex yaac guangc bun meih mbuo nyei zuiz. Mbuo souv jienv naaiv oc, yie zoux dorngc haaix dauh, yie zuqc jangx taux, yie zuqc guangc ninh. Mv gunv ninh mv tov baac yie mv longc ninh zuiz, yie mv qiex jiez ninh, yie mv nzorng ninh. Naaiv hnangv nor nyei. Yie mv nzamc taux ninh zoux nyei sic hnangv nor nyei. Eix leiz naaic bun mbuo mangc taux Tin-Hungh weic zuqc ninh hnangv nor zoux. Mv daan hnangv liuz, Baulo ninh gorngv yiem E^fe^so Sou da'feix zaang 31 mingh taux 32 gorngv, Oix zuqc guangc im nyei hnyouv, maiv dungx nouz mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nauc-nauc nzaeng jaax, maiv dungx gorngv doqc mienh, yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. Daaux nzuonx laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, korv-lienh laanh, yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic, hnangv Tin-Hungh Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz wuov nor. Naaiv mbuo buatc taux mengh gorngv taux gorngv yiem E^fe^so Sou da'feix zaang 31 taux 32. Mbuo buatc taux guangc nyei zuiz naaic hnangv nor. Weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. Naaiv nyungc zeiv bun mbuo mangc taux hnangv nor oc. Oix zuqc zieqv duqv nyei. Naaiv hnangv nor, oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh hnangv nor guangc meih zuiz mienh. Weic naaiv yie hnamv zaaic oc, gorngv taux gorngv, naaiv ninh gorngv taux mv zeiz baamz jienv zuiz mingh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, zorqv mbuo baamz jienv haaix nyungc zuiz mingh, mbuo zuqc guangc oc. Mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo gengh sienx Tin-Hungh mienh. Weic zuqc da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mv baac naaiv ninh gorngv taux gorngv mbuo zoux dorngc, mbuo zieqv duqv, mbuo nyiemc, mbuo tov nyei oc. Sienx Yesu nyei mienh aah, mv haih baamz jienv zuiz mingh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'6 yiemc, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh sienx Yesu nyei mienh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc yaac maiv hiuv duqv ninh. Mv daan gorngv ninh naaic mv buatc jiex Tin-Hungh oc, fai ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zeiz lorqc, yie ndaam mengh gorngv yie sienx lorqc, mienh dorh yie gorngv deix waac nyei. Maaih deix mienh dorh jienv gorngv liuz deix waac gan jienv gorngv nyei lorqc. Mv baac Yesu gorngv oc, setv mueiz ninh mbuo buangh zuqc Yesu, ninh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, zinh ndaangc yie mingh zoux leiz, zinh ndaangc yie mingh zoux naaiv zoux wuov, zinh ndaangc yie longc meih mbuox zoux naaiv. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Weic zuqc oc, duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei mienh dongh ei jienv nyei Diex nyei eix zoux wuov deix hnangv. So ei Tin-Hungh nyei waac naaic benx mbiuv oc, benx mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei hnangv nor. Hnangv mbuo doqc yiem Matv^taai Sou nor, 18 zaang nor, mv kangv guangc zuiz nyei mienh hnangv nor. Mbuo hnamv gaax, mv dauh mienh qiemx zaeqv ga'sie naaiv naaic, mbuo yietc seix ziex baeqv doic mienh jauv mv sung oc. Ninh qiemx nyei zaeqv naaic, ninh mv kangv guangc zuiz hnangv, Tin-Hungh guangc ninh zuiz mi'aqv. Mv baac ninh mv kangv guangc mienh nyei zuiz. Cuotv mingh wuov ndau buatc mienh dorngc mv dien nanv jienv mienh nyei jaang oc. Maaih ziex dauh mbuo nyei buoz mv nanv jienv mienh nyei jaang lorqc, mv baac mbuo nyei waac nanv jienv mienh nyei jaang oc. Mienh gorngv deix sienx Tin-Hungh mienh naaiv, ninh gorngv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz mi'aqv, mienh zoux dorngc mv dien ninh mbuo hnangv mv kangv guangc. Fai gorngv deix mienh guangc hnyouv ndaauv gorqv mienh zoux dorngc ninh mbuo buatc ninh mbuo guangc mienh nyei zuiz nyei. Naaiv naaic hnangv nor maaih haaix nyungc mbiuv oc? Za'gengh goiv yienc nyei maengc naaic, ninh jienv nyei. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv Tin-Hungh nyei waac naaic gengh doix-dangc gormx fungc aqv. Mv zeiz gorngv hnangv nor njaaux liuz heuc mbuo guangc mv duqv saauv mienh zoux nyei zuiz, hnangv mbuo i hmuangv nor nyei. Se gorngv mbuo zoux dorngc naaic mbuo mv duqv funx oc. Mv duqv funx taux gorngv, Meih zoux mbu'ziex mbu'ziex nzunc dorngc yie mi'aqv. Naaiv duqv juqv nzunc nzunc nor yie daaih gorngv meih. Sorng mienh mv tov meih mv baac meih guangc mi'aqv. Meih guangc liuz nor, ninh mbuo guangc liuz bun meih, meih gengh zuqc guangc dongh meih zoux nyei sic. Naaiv hnangv nor nyei, doix-diuc nyei, doix-dangc nyei. Mv zeiz gorngv mienh guangc bun meih ziex nzunc mv baac corc aengx baamz jienv zuiz mingh, guangc nzunc baamz nzunc, mv zeiz hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, duqv Ziouv guangc zaeqv fai zuiz nyei zaeqv oc yiem mbuo nyei maengc. Mv dauh mienh dorh, Yesu dorh zaeqv daaih beiv taux, mv baac mbuo mouz laanh mienh qiemx Tin-Hungh zuiz zaeqv oc. Yesu Giduc oc, ninh jaauv mbuo nyei zuiz zaeqv. Mbuo baaux diuh nzung oc, Yesu jaauv sung nzengc mi'aqv oc. Ninh jaauv sung nzengc mi'aqv. Weic ninh jaauv sung nzengc, mbuo kungx tov hnangv, mbuo kungx bangc Yesu. Daaih hnangv dauh mienh gorngv, Ziouv aah, yie tov meih guangc maah, tov meih sie yie maah, tov meih nzie yie maah, yie ndongc haaix jaauv nyei lorqc. Hiuv duqv yietc liuz yietc seix jaauv sung, mv baac ninh hnangv nor tov weic zuqc ninh tov hnangv Ziouv korv-lienh ninh. Mv baac ninh cuotv mingh oc, buatc ninh doic, ninh doic fih hnangv nyei gorngv, O, tov meih korv-lienh yie maah, tov meih korv-lienh yie maah. Daaux nzuonx oc, ninh mv korv-lienh. Zorqv wuov dauh gox jienv dauh jaang zorqv mingh zoi bieqc loh mingh. Ga'hlen nyei mienh buatc, o, m'dauh mienh gengh zien duqv Tin-Hungh en zingh oc. Ninh gox Ziouv mbuox ninh gorngv, Mangc gaax, m'dauh mienh hnangv nor zoux. Mv zuqc naaiv hnangv nor, weic zuqc mv kangv guangc zuiz nyei jaax-zinh ndongc haaix hniev, mbuo buatc taux. Naaiv mbuo mangc taux mv kangv guangc jaax-zinh naaic gengh mv zeiz hungh hec oc. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc taux oc, yiem naaiv nzutc nor waac mbuo buatc taux zuiz nyei zaeqv naaic gengh mv zeiz hungh hec. Mv guangc zuiz nyei jaax-zinh naaic za'gengh hniev haic oc. Naaiv dauh bou oc, zuqc zorqv zoi mingh oc, bieqc loh wuonx jienv, weic zuqc ninh mv kangv guangc ninh nyei doic nyei. Zinh ndaangc zungv mv zuqc oc, qiemx zaeqv nduov camv zungv mv zuqc, mv baac ih zanc weic zuqc ninh mv kangv guangc, ninh oix zuqc hnangv nor. Mbuo za'gengh horpc zuqc guangc mienh zoux dorngc nyei sic nyei. Se gorngv ninh mbuo za'gengh goiv hnyouv guangc zuiz. Maaih deix mienh aah, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo aqc duqv tov oc. Lunx baan mv benx haaix nyungc oc, gox baan naaiv, gorngv mv njiec oc. Zoux nqox mienh fai hnangv naaiv gorngv tov ninh auv ninh dorngc oc. Maaih ziex dauh mbuo zoux ziex nyungc naanx bun taux mbuo nyei auv oc, ziex laaic lauh. Mv baac mbuo gorngv mbuo zoux m'jangc dorn mienh, mbuo tov mbuo auv laaix daaih ninh duqv daam duqv saaix, mbuo daaih dorngc ndongc haaix baac mbuo mv tov. Mv baac lunx baan mv benx haaix nyungc oc. Yie mbuo lunx baan aah, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv dorngc nyei, yie mbuo fu'jueiv yie mbuo hiuv duqv dorngc nyei nor, yie gorngv, O, dorn aah, yie tov zuiz oc. Ninh nor mv zeiz gorngv ninh mbuo duqv daam gorngv nyei die tov liuz yie nor duqv daam gorngv mv nzunc mangc gaax maah. Ninh mbuo zieqv duqv gorngv nyei die naaic benx baamh mienh. Nyei die naaic hiuv duqv gorngv ninh dorngc nyei. Hnangv nor yie mbuo yaac haih guangc ninh nyei zuiz nyei. Ninh mbuo hnangv nor zieqv duqv, auv yaac horpc zuqc hnangv nor. O, nyei nqox naaic ninh benx baamh mienh, benx zuiz-mienh hnangv, bun qangx ninh zoux taux nyungc zeiv, bun mbuo gorngv, O, aengx haih guangc nyei, bun qangx meih auv haih guangc zuiz, zuotc Tin-Hungh nyei nyungc guangc, weic zuqc mbuo haih tov. Mv zeiz gorngv, O, yie tov liuz duqv daam oc. Maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv hnangv nor. Weic zuqc naaiv mbuo buatc jangx, haaix dauh hnangv nor, da'yietv jiex dauh mienh hnangv nor, weic zuqc ninh mv maaih nyungc hnangv nor, pride janx nyei waac gorngv, mv maaih nyungc nyiemc ganh zoux faix nyei. zuqc hoic. Mienv nyei hungh oc, zeiz hnangv. Yie oix, yie oix, yie oix, yie oix, yie oix hnangv. Zuqc Tin-Hungh zunc cuotv daaih oc, tin-dorngh. Zoux mbuo naaic mv gunv mbuo zoux m'jangc sieqv fai oc, yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic mbuo fih mbaengc fih ndongc nyei. Wuov zuqc hnoi zorqv meih dorngc yie, dorngc meih naaic, meih yaac haih tov duqv, meih yaac haih guangc duqv. Mv zeiz gorngv kungx sieqv dorn zuqc tov m'jangc dorn, kungx m'jangc dorn zuqc tov sieqv dorn, mv zeiz oc. Ndaaih yie mv zeiz gorngv tov piun. Mv ganh mv dorngc mv baac gorngv mingh tov piun bun ninh mbuo butv qiex, yaac mv zeiz dongh naaic. Naaiv dongh mbuo hiuv duqv mbuo gengh dorngc oc. Mbuo buatc Ging-Sou nyei waac gorngv mbuo dorngc mi'aqv. Mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh mbuo yaac haih tov duqv nyei. Zoux sieqv dorn mienh mbuo yaac haih tov duqv nyei. Liuz zorqv mbuo tov oc, gorngv yie tov yie dorngc mi'aqv, naaiv yie gorngv dorngc yie zoux dorngc mi'aqv, bun qangx ninh mbuo haih zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux gorngv, aeqv, yie guangc, yie mv longc meih zoux dorngc nyei. Liuz mv daaih gorngv yie mv longc hnangv, yie mv jangx taux, yie mv nzamc taux, yie mv nzorng taux, yie mv qiex jiez taux, weic zuqc yie guangc mi'aqv hnangv nor oc. Liuz yie mv dih hnoi mingh taux 10 hnyangx yie mv nzamc cuotv daaih, yie mv gorngv taux aqv. Se gorngv mbuo maaih nyungc maengc oc, yiem mbuo nyei jiu-baang oc, sung gorngv mbuo mv maaih sic benx. Maaih nyungc maengc oc, yiem mbuo nyei hmuangv doic oc, yaac sung gorngv mv fungc aqv. Naaiv mbuo mv maaih gorngv taux i hmuangv oc haih maaih nzorng nyei jauv. Kungx hnamv hnangv oc, weic zuqc ninh mbuo haih guangc. Naaiv benx nyungc jienv gorngv mbuo mangc taux mbuo naaic ga'ganh oc. Mbuo haiz liuz naaiv mbuo naaic ga'ganh. Se gorngv yie duqv Tin-Hungh guangc nyei zuiz, yie sienx Yesu oc, yie duqv Tin-Hungh guangc nyei zuiz mi'aqv. Duqv ninh guangc nyei zuiz weic zuqc yie sienx kaux ninh oc, weic zuqc Yesu nzaaux nzengc yie benx cing-nzengc nyei mienh daaih oc. Hnangv nor se gorngv ninh guangc liuz nyei zuiz oc, yie hiuv duqv gorngv yie mv haih baamz jienv zuiz mingh aqv. Se gorngv hnangv nor naaic nor, se gorngv yie dorngc mienh, yie mingh tov mienh dorngc yie, yie guangc bun ninh mbuo. Se gorngv hnangv nor longx haic aqv. Mv baac mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, maaih haaix nyungc yiem mbuo maengc nyei fai, dongh mbuo mv haih mingh tov gorngv mbuo dorngc? Maaih haaix nyungc yiem mbuo maengc fai dorh mienh tov mbuo mv haih guangc? Mienh gorngv mbuo gorngv, Ov, yie guangc, mv benx nyungc, mv benx nyungc nor, mbuo gorngv benx waac pou-tong waac, benx dongh jiex jauv waac hnangv, gorngv mv benx nyungc lorqc, mv benx nyungc lorqc. Mv baac yiem mbuo hnyouv mbuo haaix zanc jangx jienv, yiem mbuo nqorngv-famv mbuo haaix zanc jangx jienv, mbuo corc longc ninh mbuo zoux dorngc nyei, mbuo corc jangx taux ninh mbuo zaeqv nyei. Yiem mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc nyei fai oc? Meih mbuo hnangv haaix nor buatc fai hnangv nor bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, hnangv nor guangc mbuo zuiz, mbuo yaac hnangv wuov nor guangc mienh nyei zuiz. Mbuo mv buatc oc, corc mbuo mv buatc, mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc mbuo nyei zuiz oc. Hnangv wuov dauh bou oc, buatc taux Ziouv hnangv nor guangc nyungc-nyungc dongh ninh qiemx nzengc haaix jauv sung nyei oc. Mbuo mv haih guangc dongh mienh zoux diqv dien dorngc mbuo nyei. Maaih deix mienh oc, zoux diqv dien hnangv baac ninh mv horpc hnyouv. Hnangv nor nyei, liuz wuov zanc hnoi yiem naaiv jiu-baang mbuo buatc maaih ziex buonc mienh, ziex dauh mienh oc. Wuov zanc hnoi naaiv, mv dauh yaac mv horpc, mv dauh yaac mv horpc. Wuov zanc hnoi zoux gorngv maaih hnangv nor, piu naaiv dauh mv horpc, piu naaiv dauh horpc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zeiz hnangv nor. Mbuo laanh guangc laanh nyei zuiz. Naaiv Ging-Sou nyei waac njaaux taux ninh gorngv, haaix zanc mbuo dorngc Ziouv se gorngv mbuo nyiemc, Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Haaix zanc mbuo dorngc mienh, mbuo mingh nyiemc oc, mienh yaac haih guangc mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zuotc Ziouv nyei nyungc zoux oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Singx Nzung Sou ninh gorngv dong bung mingh taux fai bung naaic yietc liuz mv haih oc, mbuo mingh naaic mv haih jomc. Tin-Hungh ninh guangc mbuo nyei naaic mv maaih hnoi jomc. Hnangv nor nor, mbuo hnamv gaax maah, mbuo zoux fu'jueiv mienh, mbuo dorngc mbuo domh mienh mbu'ziex nzunc. Yie funx dauh zoqc zoqc yietc hnyangx 10 nzunc dorngc nyei maa wuov, gorngv dorngc. Ziangh duqv 40 lengh nzunc oc, 400 nzunc mi'aqv oc, dorngc nyei maa wuov. Zoux mbuo hnamv gaax maah, nyei maa gorngv, Wuov dauh dorn naaiv mv zeiz guangc, yie guangc bun ninh mbu'ziex nzunc. Guangc bun ninh siec nzunc nor mv siau oc. 400 nzunc naaic mv siau, yie naaiv mingh maaih ziex hnyangx nyei. Tin-Hungh waac njaaux taux nyei maa mbuo gorngv mbuox ninh mv duqv funx. Guangc bun meih dorn mv duqv funx. Da'yietv naaic meih dorn, da'nyeic oc, meih sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv duqv funx ninh nyei zaeqv ninh zoux nyei naaic. Weic zuqc Tin-Hungh mv funx meih zoux dorngc nyei, meih hnamv gaax oc. Mbuo tov Tin-Hungh naaic mbuo oix Tin-Hungh guangc gaax mbuo zuiz, mv baac mienh zoux dorngc dien mbuo naaic mbuo mv oix guangc. Mbuo hnamv taux naaiv oc, naaic gaax yie naaic gaax mbuo jiu-baang mienh muoz oc, haaix nyungc dongh mienh zoux dorngc bun mbuo nyei mbuo gengh aqc gorngv. Yie mv hiuv duqv oc, weic zuqc mbuo caux yie mv fih hnangv. Maaih deix mienh naaic ninh gengh hnyouv ndo nyei fai mv gunv hnangv nor baac, haaix nyungc dongh mienh zoux daaih aqc duqv bun mbuo guangc mienh nyei zuiz? Meih zanc-zanc jangx taux mienh zoux dorngc meih nyei zuiz nyei fai? Ging-Sou ninh gorngv mbuo oix zuqc guangc im nyei hnyouv, heuc mv dungx nouz mienh, mv dungx qiex jiez, mv dungx nzaeng, mv dungx gorngv doqc mienh. Oix zuqc guangc nzengc dongh nzorng mienh nyei sic, daaux nzuonx laanh, oix zuqc zoux longx bun laanh, korv-lienh laanh, oix zuqc guangc laanh zoux dorngc nyei sic. Laengz zingh Tin-Hungh oc, gengh Tin-Hungh goiv yienc daaih hnangv nor hnangv. Mv zeiz nor, mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv zuqc hnangv nor jiu tong yiem hmuangv doic naaic. Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo hnangv nor guangc mienh nyei zuiz nyei fai oc? Naaiv maaih leiz gorngv, naaiv mv zeiz gorngv mienh zoux dorngc mbuo, mbuo hngongx gorx kungx hungx jienv mienh mingh zanc-zanc oc. Ga'hlen mienh nyei maaih yie gorngv taux oc. Zorqv ga'hlen mienh haaix zanc zoux dorngc meih oc, mv baac meih zanc-zanc hungx jienv mingh wuov lorz oc. Hiuv duqv norm kuotv yiem jienv wuov, mv baac zanc-zanc mingh caaiv mangc gaax meih ndorpc mv ndorpc zaux nauv. Yie mv zeiz gorngv hnangv nor. Mv baac yie gorngv nyei leiz naaic se gorngv mienh zoux dorngc meih, ninh mbuo gengh tov meih zuqc guangc ninh mbuo. Mienh mv tov meih zuqc guangc ninh mbuo weic zuqc meih mv oix maaih hnyouv im nyei baengc. yiem meih nyei hnyouv. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux nor, mienh mv tov meih zungv guangc. Mienh mv tov Yesu, Yesu zungv guangc ninh mbuo zuiz weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Weic naaiv oc, zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, zieqv duqv gorngv mbuo mv guangc zuiz naaic hoic taux mbuo ganh nyei maengc. Mbuo buatc nyei maaih deix mienh oc, buatc mienh wuov youx gorx liemh jienv oc, mienh daaih mv guen mv goux. Nor longx deix deix oc. Yie loc gorngv mbuox mbuo ni oc, zinh ndaangc maaih dauh mienh gorngv, yiem wuov mbuo Esie deic-bung huox oc, huox naaic mungz camv gorx. Yiem wuov huox naaic, lauh haic mv buatc naaic, wuov dauh mienh zungv nouz ninh lorqc. Ninh zoux dorngc wuov dauh mv baac zungv tov, mv baac wuov dauh zungv guangc ninh zuiz zungv nouz lorqc. Mv baac doix jienv naaic buangh zuqc yiem naaic huox go deix nyei mv nangc fatv oc. Doix jienv norm ziangh hoc yietv morngx nzuih daaih gorngv, ninh gorngv, Ov, longx nyei saah, lauh haic mv buatc, zungv corc mv nouz, mv zoux haaix nyungc ninh zoux dorngc. Doix jienv norm ziangh hoc mungz ndaix bieqc ninh nzuih, yietv tuiv oc. Liuz mienh aengx daaih buatc gaax naaiv, zinh ndaangc yie zoux deix ga'naaiv mbuox duqv taux ih zanc buatc yie corc tuiv nzuih yie ndau laangh horngc. Mv baac meih mv hiuv duqv mungz ndaix bieqc, meih mv hiuv duqv nzengc sic, mbuo mv dungx gaav oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic mv duqv dingc mienh nyei zuiz dongh mbuo mv hiuv duqv sic nor aqv. Mbuo mv duqv nouz nyei jauv, deix jauv naaic bun mbuo mangc daaih gengh cing gorngv naaiv Ging-Sou naaic hnangv nor njaaux taux mbuo naaic, mbuo mv hiuv duqv nzengc sic oc. Mbuo gorngv liuz mbuox mienh, bun mienh ganh caux Tin-Hungh jiu tong. Tin-Hungh oix mbuo guangc mienh nyei zuiz. Guangc mienh nyei zuiz naaic mv daan gorngv bun mbuo aengv Tin-Hungh oc, gorngv Tin-Hungh hnangv nor zoux, mv baac bun mbuo sung nyei yiem mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv yie gorngv lorqc, yiem naaiv laangz naaiv, yiem naaiv deic-bung naaiv maaih ziex nyungc mienh gorngv ziex nyungc nyei oc. Mv baac yie naaic yie mv maaih yietc nyungc gorngv, yie nzorng deix. Nyungc baav naaic yie simv jienv deix lorqc, mv mingh nyei lorqc. Mv baac yie mv maaih nyungc nzorng weic zuqc yie mv oix maaih hnyouv im nyei baengc. Mv oix jangx taux haaix nyungc weic zuqc nyei maengc maaih ziex nyungc jienv oc. Mv maaih ziangh hoc guangc taux naaic gorngv zuqc jangx taux mienh gorngv nyei sic. Mbuo mv baac hnangv nor maaih deix mienh hnamv mienh gorngv joux waac hnamv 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 gorx, faix-fiuv sic hnamv gorx benx ndo sic, benx im nyei jauv yiem mbuo weic zuqc mienh mv tov mbuo mv haih guangc. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc nyei, oix zuqc guangc bun mienh mbu'ziex nzunc. Mv dungx saau. Maaih deix mienh mbuo gorngv guangc mbu'ziex nzunc mv dungx saau oc, mienh zoux nyei. Se gorngv mbuo hoqc duqv ih hnoi naaic nyei waac, dau nyei waac yiem i hmuangv, mbuo hnamv daaih mbuo i hmuangv jaa hnangv nor, o, ninh zoux duqv 30 hnyangx dorngc yie, mv dungx saau ninh zoux nyei 30 hnyangx. Bun ninh nyiemc liuz nor bun ninh goiv yienc, benx siang nyei oc. Hnamv gaax yienc hnangv nor oc. Yesu heuc mbuo mv dungx funx, mv dungx saauv dorh mienh zoux dorngc nyei. Mbuo zoux dorngc mienh, mbuo yaac weic zuqc mbuo zanc-zanc dorngc Tin-Hungh mbuo nyiemc. Zorqv mienh nyiemc oc. Mv gunv gorngv mienh mv nyiemc mbuo zungv guangc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Ging-Sou ninh heuc mbuo zoux hnyouv ndaauv guangc ninh mbuo zuiz, weic zuqc hnangv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz nor. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh hnyouv ndaauv gorx. Yie hnamv daaih yie ganh maengc oc, jiex gorngv mbuo 400 nzunc, mbuo dorngc meih maa wuov nor deix baav mv maaih ndongc naaic lorqc, mbuo maaih ziex dauh mbuo hiuv duqv tong nimc oc. Yiem mbuo deic-bung naaic zouv hnaangx zoux ziex nyungc. Yie aengx ziex norm deic-bung hlo daaih oc, mv haih hnangv mbuo nor. Mv baac yie gorngv mbuo zoqc zoqc naaic, zoqc naaic, yie gorngv zoqc zoqc naaic, 1 hnyangx 10 nzunc oc, 400 nzunc oc, 40 hnyangx naaic. Yie gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, ninh korv-lienh, ninh hnyouv ndaauv bun taux mbuo zuiz-mienh. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc, nyei domh mienh yaac hiuv duqv Tin-Hungh daaih, weic zuqc ninh mbuo haih mangc taux naaic, gorngv Tin-Hungh guangc nyei zuiz ndongc haaix camv, yie zuqc guangc ninh mbuo nyei zuiz ndongc haaix camv. Naaiv daaih yie ganh dorn, mv maaih nzunc gorngv yie heuc mingh, o, yie mv oix zorqv loh nyei dorn cuoqv haic yie, zoux yie qiex jiez haic. Mbuo ni oc, mbuo hnangv nor, ninh guangc oc, ninh mv longc, ninh mv funx, ninh mv daaih nzamc, maaih haaix jiex Tin-Hungh daaih nzamc nyei. Corc Tin-Hungh daaih nzamc meih zuiz nor, meih hnamv gaax maah oc. Meih gorngv-baeqc mbu'ziex nzunc yietc hnoi, meih hnamv zingx nyei jauv mbu'ziex nzunc, meih mangc haaix nyungc dorngc mbu'ziex nzunc, meih mingh dorngx nyei jauv dorngc mbu'ziex nzunc, meih gorngv nyei huaangv mbu'ziex nzunc. Waac, Tin-Hungh funx daaih nor gengh hnamv zaaic nyei, gengh laengz zingh gorngv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Hnangv nor nor mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Singx Nzung Sou ninh gorngv, hnangv Ye^le^mi, hnangv Hipv^lu Sou nor, Yesu mengh nyei njaaux taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc guangc mienh zoux dorngc nyei zuiz hnangv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz nor. Naaiv naaic mbuo gorngv mv maaih dorngx beiv taux, Tin-Hungh guangc mbuo zuiz nor mv maaih dorngx beiv taux. Hnangv naaic mbuo nyei zuiz zaeqv mv maaih hnoi jaauv duqv sung. Mv baac Yesu tengx jaauv liuz aqv. Hnangv nor mienh zoux dorngc deix mbuo oc, zoux hnyouv ndaauv deix, zoux hnyouv longx deix bun ninh mbuo. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, mv kangv guangc zuiz nyei, mv kangv guangc zuiz nyei bou oix zuqc zorqv mienh zoi njiec loh. Mv kangv guangc zuiz nyei mienh oc, bun cing ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. Oix zuqc wuonx oc, mv zeiz gorngv mv nyungc loh hnangv. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ninh liuc leiz ziangx loh, bun dongh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh yietc liuz yiem nyei loh. Mbuo mienh nyei waac gorngv heuc deic nyuoqc, weic zuqc mbuo mv buatc taux Tin-Hungh hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv gengh hniev gorngv bun taux mbuo nyei, mv zeiz gorngv, O, yie mv guangc lorqc, naaic dauh mienh zoux naaic yie mv haih guangc lorqc. Mv gunv ninh zoux ndongc haaix baac mv haih guangc lorqc. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie wetv gaengh tiux nyorqv zuqc mienh nqorngv, yie mv haih guangc aqv. Naaic ninh nyorqv zuqc nyei nqorngv ndongc naaic faix, fu'jueiv ndongc faix aqv. Mbuo ni, mienh zoux haaix nyungc jiex daaih oc, mbuo hnamv gaax Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun mbuo jangx taux mbuo nyei hnamv oc. Mangc gaax haaix nyungc mienh zoux jiex daaih bun mbuo, dongh mbuo yiem mbuo hnyouv mbuo gorngv mv haih guangc. Mv gunv mienh mv tov mv baac mbuo guangc liuz bun mbuo ganh oc mv maaih im nyei baeqc yiem mbuo hnyouv. Yie mv hiuv duqv mbuo maaih haaix nyungc lorqc. Yiem naaiv jiu-baang oc, maaih deix mienh gorngv, Ei, weic haaix nyungc fai oc? Weic dauh mienh zoux deix haaix nyungc fai yie daaih mv haih guangc aqv. Kaav bangc don camv mienh mv zuqc zueiz nitv. Taux tin-dorngh nor, Tin-Hungh bun mbuo i dauh nitv jienv doic nor, mbuo hnangv naaiv zioux, mbuo hiuv duqv nyei oc. Mv baac weic zuqc yiem tin-dorngh mbuo duqv siang-maengc oc, siang-sin nor mbuo mv maaih nyungc nzorng nyei jauv mv baac yiem naaiv mbuo mv hoqc duqv hnangv nor naaic, hnangv nor haiv oc. Hnamv zaaic nyei yietc biauv mienh naaic, hnamv zaaic gorngv yietc biauv mienh haih nzorng doic, haih mv guangc zuiz doic. Yie hnamv zaaic gorngv yietc biauv sienx Tin-Hungh mienh, jiu-baang mienh haih mv guangc zuiz bun doic. Se yie zoux haaix nyungc dorngc mbuo dongh yie mv hiuv duqv nyei, tov mbuo guangc bun yie oc. Weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor guangc bun mbuo, weic zuqc maaih ziex nyungc mbuo tov nyei, mbuo zungv tov Tin-Hungh zungv guangc bun mbuo nyei. Maaih ziex nyungc yie zoux dorngc mbuo deix baav yie mv zeiz baac baac yie zungv mv hiuv duqv taux. Maaih deix jauv naaic zungv mv hiuv duqv taux nyei. Mv baac hnangv yie gorngv naaic, tuiv mbuo nzuih, mungz ndaix daaih nor, mungz bieqc nzuih mbuo zungv mv hiuv duqv mv baac mbuo laaic duqv hnangv nor. Nor yie gorngv oc, weic zuqc Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, tov mbuo guangc nyei zuiz. Mbuo laanh horpc zuqc guangc laanh nyei zuiz weic mbuo benx jiu-baang mienh. Mv daaih gorngv yiem hmuangv doic, yiem jiu-baang doic mbuo hnangv nor. So mbuo gengh haih hnangv nor yiem naaiv nor, mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang goiv yienc nzengc. Mv maaih dauh nzorng deix dauh weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz ndongc haaix. Ziouv Zaangc Diex gengh hnamv zuiz-mienh. Ziouv Zaangc Diex gengh korv-lienh zuiz-mienh. Laengz zingh Yesu daaih njoux lungh ndiev mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. Ziouv Zaangc Diex hnyouv longx hnyouv ndaauv bun yie. Ziouv Zaangc Diex bun qangx yie duqv gorx-youz. Nzuonx daaih sienx Ziouv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv maaih baengh orn weic sienx Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi ninh nangh daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ziouv Zaangc Diex ceix fuqv bun sienx nyei mienh. Ziouv Zaangc Diex ceix baengh orn bun mienh. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh, ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi ninh nangh daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ceng Zaangc Diex hoqc haic nyei en, bun Yesu Giduc daaih zuov zuiz-mienh. Laengz zingh Zaangc Diex weic ninh nyei njoux en, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.